Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar báiyain, bóinain, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá razi óile. 12 tarík 8 mac 2026. Baradar báiyain, Arkanor bútore endilla military torfóttu settle hamla gorí ena Korea fúañti gór ókkol borbad di félaiye, ar beca beci manúic ókkolor moot óiye de, inor kessú hóbor loi enar. Se thaim unor mazé endilla TNL loi enar military maramari der bútore sairjon fúañti moot óiye de, inor kessú hóbor loi enar. Bormar bútore endilla zor de boiyar óiye de, er bútore tokriban 16 zon fúañti moot óiye bóli ena nizor torfóttu elan goijjé de, inor kessú hóbor loi. Kissán Prina azad óiye bóli ena elan goijjé, er bútore Bormar bútore bagi ókkol házir ói ena ze din falon gorédde, inor kessú hóbor loi enar. Heleni emon hoódde nanor ma tokriban héndilla musal ze ena 150 fúañti manúic ókkolor moot óiye de, inor kessú hóbor loi enar. Second inning mazé héndilla military torfóttu bum boi enar tinno fúañti bagir dair torfóttu beca beci manúic ókkol moijjé de, inor kessú hóbor loi enar asé háziri. Baradar báiyain, Bormar bútore cók thaim unor hoódde nanor mazé zibá TNL asé, ibá loi ena héndilla military loi maramari óiye de, er bútore cók thaim unor mazé beca beci tará bodda uggwá operation solai de, er bútore héndilla beca beci manúic ókkolor moot óiye, military moot ónor baade héndilla sairgwá fúañti hátiyar loi enar héndilla military ókkol surrender ói enar TNL loi enar héndilla join ói giyé bóli enar Eraboti media mazé elan gorédde héndilla yó dahá zar. Cók thaim unor hoódde nanor mazé héndilla beca beci operation solai de, bodda operation solai de, er bútore military loi zibá TNL loi ena operation solai, ibar mazé hodún anik gorí military moijjé hono hísab nai. E hálotor mazé héndilla beca beci manúic ókkolore maijjé bóli hoó ena héndilla Eraboti media mazé elan gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, asé ta hás gorí enar Bormar bútore héndilla zibá NUG asé, NUG torfóttu fura Bormar bútore sairgán fúañti cóoror mazé héndilla zor de boiyar óiye, aró héndilla sairgán fúañti hono haban Bormare kule de ar Arkanore kule añcthuán fúañti cóoror mazé zor de boiyar óiye de, er bútore tokriban 16 zon fúañti héndilla manúic ókkolor moot óiye. Ar zibá uggwá team, yáni NUG torfóttu nelai diyé de asé, fanittu manúic ókkol basaibálla bóli hoó ena tará uggwá team banai de, er bútore PFCC bóli hoó ena ze uggwá team banai de asé, team ibar torfóttu fura Bormar bútore héndilla zedún bagi ókkolor átor mazé zaga ókkol usong goijjé asé de asé, control gorí félaiye de. E zaga inor mazé zor de boiyar óiye héndilla manúic ókkolor zodi jan basa forer, ar manúic ókkolor zodi modot gora forer zodi hoó de óile, PFCC hoó ena zibá uggwá team nelai diyé de asé, ibar torfóttu héndilla modot gorí zaibo bóli hoó ena NUG torfóttu elan goijjé héndilla yó dahá zar. Fura Arkan óite dóri fura Bormar bútore zedún bagi ókkolor átor mazé zaga ókkol, cóor ókkol asé de asé, inor mazé héndilla modot gorí zaibo bóli hoó ena NUG torfóttu aijja dinor mazé héndilla DVB mazé elan gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, asé ta hás gorí enar second inning mazé héndilla military torfóttu second inning agagura zin PDF or elakaye héndilla zibá PDF e kobza goijjé zaga asé de inor elakar mazé military torfóttu héndilla sutti gorí aiyenar beca beci bum ókkol bohá gorai de, er bútore PDF e bum in tulte giyé de, er bútore duizon mori giyé ar duizon gáliye, ar zibá uggwá TNL asé ibá yó héndilla bum ókkol tulibálla giyé de, er bútore sairjon moijjé ar duizon gáliye. Military loi ena héndilla PDF loi enar second inning mazé maramari goijjé de, er bútore dái ena zargói de, er bútore military yó duizon fori ena mori giyé, aró duizon gáliye bóli hoó enar Katitus media mazé elan gorédde héndilla yó dahá zar. Bormar military e ehón muúmikká héndilla zin bagi ókkole cóor ókkol kobza goijjé de asé, héndilla cóor ókkol kobza gorí enar tará hókumot gorédde asé. Inor mazé muúmikká zaito sailé mottor héndilla bagi ókkolor torfóttu mari ena hókumotor fissá loi zagói. Tó hókumotor fissá loi gele mottor bagi ókkolottu zaga in ki gorí félai, kobza gorí félai. Kobza gorí de nalla bóli hoó ena ehón hókumote muúmikká lorai gorí zaibar agottún ítara bum ókkol zaga inor mazé boi ena fitting gorí ore foroborti ze bagi ókkol muúmikká zodi ozai en zodi hoó de óile bagi ókkol hótara óde héndilla hálot loi ena military torfóttu beci bodda point gurai ena ehón Arkanor bútore, Arkan óite dóri fura Bormar bútore zulum gorí zar bóli hoó ena héndilla Katitus media mazé elan gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, asé ta hás gorí enar Bormar bútore ze ekkán champion asé, nan azad ói giyé bóli hoó enar zin Shan bagi ókkol asé, ítara Chainar modot loi enar Shan bagir torfóttu gura Shan Prinore ki goijjé, husong goijjé, husong gorónor baade óite Shan Prinor mazé aijjó foijjonto military goli no fare hono dhahattún. Te ehón Shan Prine azadir din zibá manúic moijjé de asé, lorai gorí ena manúic moijjé de asé, íbare azadir din banadde er bútore aijja dinor mazé héndilla NUG óite CRPH óite aró oinno oinno zedún héndilla NUCC bodda bodda team ókkol asé, tará beggún héndilla Shan Prinor mazé aijja dinor mazé házir óiye bóli hoó enar, ar házir ói enar tará héndilla din falon goijjé bóli hoó enar Eraboti media mazé elan gorédde héndilla yó dahá zar. Ar Myanmar BBC torfóttun hoódde Shan Pine hoódde nanor mazé kulla azad ói giyé, Shan Pine ze bagi ókkol asé tará endilla decóre azad gorér, ar usong gorér, ar zedún Shan bagi ókkol asé beggúnor torfóttun decót ókkol mili anar, aijjar dinor mazé iba azadir din banar buli hán endilla Myanmar BBC torfóttun elan gorédde endilla yó dahá za. Baradar bái, ar sáte sáte hás gorí anar Arkanor bútore héndilla military torfóttun aziya sairgán foijjonto zagar mazé operation solaiye, ér bútore sairgán operation solaiye, ér bútore tinna tinna set loi zaina sairgán foijjonto zagar mazé beci bodda bodda bom ókkol zaina maijje Arkanor bútore. Zagar nam dóri no hoó, Mog bagir hóbor mazé lekké dé. Sairgán zagar mazé héndilla tará operation solanor duara military torfóttun tokriban héndilla 20-an foijjonto gór ókkol ki ói giyé, sáf gorí na furiyana sai giyé, borbad giyé. Hér bútore héndilla 14 zon foijjonto manúic ókkolor moot óiye, aró 11 zon foijjonto manúic ókkol gáil óiye. Zaga hínor mazé héndilla manúic ókkol zaina, ze manúic ókkol moijjé de asé, inore usong goríbolla de manúic nái. Manúic beggún dái anar fara ókkol eri diyana héndilla oinno oinno fara zaina sahara loi giyé buli hán endilla Mog bagir news or mazé elan gorédde endilla yó dahá za. Aró Mog bagir news or mazé hoitó saádde, Arkanor bútore military héndilla zulum goré, ze zulumor duara héndilla Arkanor public ókkol basi faron beca beci namumkin, héndilla halot loi héndilla beca beci zulum ókkol gorónor duara decót ókkol ehón dái dái ene héndilla oinno oinno cóoror mazé zaibolla buli hán toiyari loi buli hán endilla Mog bagir hóboror mazé lekér. Ar Mog bagi hoitó saádde ze Rohingya ókkol asé, itarare yó fúañti fúañti héndilla military din bodin zulum gorí gorí mara dóra gorí héndilla tiañ foicá guná óilar, ar itarare dóri dóri ziyól ókkol marer buli hán endilla Mog bagir torfóttun héndilla duniyar hañsé dorhás gorédde endilla yó dahá zar. Joldi tú joldi héndilla Arkanor mamala hól óibolla buli hán Arkan hoóde cóor inor mazé zainar héndilla insaniyotor hók torfóttun modot foóñsibolla buli hán ar modot ókkol goríbolla buli hán endilla Mog bagir torfóttun duniyar hañsé dorhás gorédde endilla yó dahá zar. Din bodin zorodde boiyar ónor duara manúic ókkolottu ehón beca beci hona homan doror hóf loi ene samne gorá foré. Rait óile suk furai gúm zai no fare, din óile héndilla fet bóri háne háne farer. Din bodin héndilla bagi ókkole zulum gorér, ar mottun settila helicopter loi zainar military torfóttun din bodin zulum gorédde, din decót ókkole zulum beca beci ói zargói buli hán, decót ókkole zulum bordac gorí no farer buli hán. Ar saidottu héndilla Mondu bus dehón mazé yó héndilla din bodin aiyé ene Mog bagir torfóttun óiya noóiya bahana diyan héndilla Rohingya zati ókkolore din bodin zulum gorát asé, mara dóra gorát asé, héndilla Rohingyar háñte de free fighter ókkol loi enar sáñt asé buli hoiyé héndilla military Mog bagir torfóttun héndilla din bodin Monduttun manúic ókkolore dóri dóri loi zai héndilla zulum sita gorí ene tiañ foicá guná ar mara dóra gorí héndilla manúic ókkolore raisbo bus dong ziyólor mazé bon gorí rakér buli hán insaniyotor hók torfóttun sinta zahir gorédde endilla yó dahá zar. Baradar bái, ena ze hóbor loi durana fadar video zodi share goríba, takar koiba hasan dawri. Ar ze bái ende share, like, comment, subscribe gorí asé, bekkúnor dilor sáte dua. Ar baradar bái, onor zodi video bála lage hoó dile, Sheikh Ali ziba news asé, ibar mazé bekkún subscribe gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.